barai kuruase county ya Kisii babiri bagotemna nigo umugavana we county igo Muske Paul Simbarati atemire konyako bwikirania amagendero ase county ya Kisii okwana aritkolia rero nigo omokonyi umugavana we county ya Kisii Muske Richobebo obaterana amo na barai bande nigo babiri bagotemna nigo Muskarati wikaboniga abiriga connectinga amagendero abere kaukira bitigabana nomora ekinare gukwana kyomo inclusive yaye kwangalibaga ekero murobisi abantu bakuba criticize gichamba abarama na inube kagishoki moremererie mokore mirimo imwatebigwe takwanza kwembura abantu ngagwatebigwe obebo gwanja gojegendeke atari munembe atari tini aiga go ikusi wenda na Florence ya kwamara bonia isaine okore mirimo kizikamu murembe tokoretiki aso morembore na karyo katura ikigoro nabona ariko basabera mayabanda abakisi county nyasaba ko inse mino munganyi makore mirimo aba yabasinyire pi lakini Yesu nabakonyera akimora apo kaya soko nyorari bakakwana nge serikali mubere wanya kurutergendo problem teyo lobuna bobo kimabwa ndera koretiki egento kindi kyo moeli serikali ende yons ebe yomuska Simbarati. We want to be told the truth so that we can give our people service. Hapa pastor Nyamoro Oronya tuagosire turekebishe ili tuokoe watu wetu tuwatoe tuende mbele. Na huo ndio uongozi. Kenene amaskani abantu baminto county ya ito tari atiezi ya gasi yasinyire. Na edenta etenkwana moise korigereria none chigasi chiakorirwe nchianya okorekana omoshimi wa boko gwa kwonire buya sana sabera omoshimi wo mwongo gako genda iguru tachikoba ngano muntu jogo go criticize ebintu bitayo tigato tebanya bo maene inche bunande iga ari senkuru go sembogeka na bogo chanko bare ekigiakoriru ekenkera akorwa mokoba abantu mororonga mogo criticize serikali okoba mota itamonya ori chi handout. It cannot happen. Etu abeire ga igase serikali ya matukari ya maketu abeire ebintu biarenge bikomu abantu bamintu egento to koroko morega ga pasta bange tigato sabere county ya ito omorembo koreki obororo kipara cheto nchire chinsemo kitalingiya ebitacho byeto mbire chinsemo kitalingiya lakini rende nabe kirumuruberi norororo egase yingoko rwere bunembura egogigosira iga buna embure gosira buna kanyanere tuterere tiasinini ebitacho mbire bunege kerema ata iga mo China beka iga kigasaleka nebinde kumekakati nero ojaka kitali weekend iga nekipara iyo kasi itafanywa nabutura kwana mange nabutura ongorane mono onde kore na nyare onde no mokongu lakini omonto no monto Nona aliko baene keringe serikali ya Paul Simbarati ese como deputies mbuye bindi bitara akoreka na bike nko bikora tole ekegara wo mwero njaga gitulitukeli elimo itutukta